Мне алкет поражатор яркна она. Еркана преследуют за его гражданскую позицию, за активное участие в общественной жизни страны и желание политических изменений. Смелость Еркана сделала его целью для режима, а его семья сейчас осталась без кормильца. Чтобы не было, мы хотим, чтобы это все было по закону. Потому что Еркан Араб, он высказывал все наше мнение. Поэтому руки прочь от нас. Я он ай бойы бостандық сұрап, осы Еркан ағамыздың бас сауғалап жүрген кезінде, Еркан ағамыздың жағдайын бірде сұралмай, осынге дейін бейғам жатқан жандар, осы сәтте дабыл қағып, Еркан ағамызға бостандық сұрап, қолдау көрсетулеріңізді сұраймыз. Қазақ елі баршаңыздан елім деген азамат Еркін Қазиевтің бостандығы үшін қарап қалмауларыңызды сұраймыз.